zoo rau Hnub Tshiab thiab nyob zoo rau cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tuaj mus ev ua nplooj pob kws tuaj mus pub nyuj no ces tuaj txog ntawm kuv tus phauj cov dib no ces thaij rau nej saib na, twv txim na. Cov dib lub txog ces cab hmab lub lub xwb os. Tus phauj ces nws nquag ces nws ua zaub ntsuab vog ntawm tej no thiab nws cog dib cog taub na, coj nej mus saib dib saib taub. Tawg tawg paj li no, cov dib ntub txog no ces qab qab li os, zoo zoo qab qab cuag. Tej dib no twb ua qhov no zaum zaum lawm. Nej pom pom no ces thiab nyob ze no ces hnub txi tuaj nrog kuv tus phauj noj na. Tej kuv tus phauj ua tau dib ntuj tsaug nej xyoo ua txi txiv ces kuv tus phauj nej xyoo ua lawm. Tsob ntawd mas tawg paj tshiab tshiab cuag. Tej no los kuj yog dib tag nrho, tej tsob zaub no mas mos tiag tiag li. Ua kua txob los muaj pawg lug li na. Tus phauj mas nws tsis muaj txiv tab nws khwv tiag tiag. Txob, tej kua txob no los coj los noj tau na. Tej dib no tawg paj tshiab tshiab, pom tej dib no ces kho kho siab li. Ua lub caij ntuj tshiab uas yus ua liaj ua teb es yus cog dib na. Tab sis cov no tsis yog dib ntuj tshiab, cov no dib ntuj tsaug, tsob zaub no mos tiag. Seb ib ntsis puas tau de mus noj lauj. Tej me paj dib, tej peb hais kwv txhiaj tias me paj dib, me paj dib. Tawg paj, dib ntuj tsaug mas tawg paj ncw tiag tiag li lawm. Twb txi peb lub ntawm no na. Tawg paj ntau ntau li, tawg paj tuab tshaj plaws li. Cov taum no ces nej xyoo ua zoo zoo tab sis xyoo no tsis tshua zoo na. Ces ua ob peb cog cog ob peb zaug ces av tsuag lawm ces nws tsis tshua txi ntau tab sis nws kuj txi tau tej co zoo nkauj li no na. Ntshe pom tej dib no kho siab tiag li lawm. Txi, twb txi txi dib lawm lawm. Tej zaub no niam mos mos, txi tuab tshaj ub, tsob no txi ntau tiag ub. Tsob no mas txi dib ntau ntau na. Tej no los puav leej yog dib tag, tej no los yog tag. Tej tsob, ub, ob lub diam, ntau tiag tiag li. Dib mas cov hmab luv li luv li neb pom. Dib os, tej tsob no tsis zoo thab kuj txi tej lub loj thiab tiag. Cov dib no twb tsis tsim nyog txi li lawm, twb txi. Ub, txi tiag tiag li, tawg paj ncw tiag li. Tej tsob no los puav leej txi tag lawm thiab. Tej tsob no los txi, tej tsob no kav ob lub diam. Zaub nyob pem no. Tuaj lawm, kua txob loj tiag tiag li os. Kuv laus neej no kuv yuav pom lub kua txob no xwb lawm. Cov txob kua txob no kuv yuav pom thawj zaug, nej leej twg puas tau pom cov kua txob loj no? Loj tiag tiag li os. Cov no noj puas qab ne, ntshe tau thov ob lub mus noj. Qab tshaj plaws li. Tsob ntawm no los kuj yog thiab. Loj tiag tiag. duab tsob puas tsob no, nej mam noog tus phauj, tus phauj nqa hauv tuaj cog. Puas tsob teb los pawg lug. Cov zaub no loj tiag, cov zaub no yog zaub dab tsi? Ua ob niag ntawm qhov yog tuam ces zoo thiab, nrad thiab tab nrad niag nqaim nqaim thiab niag pob pob ntswg na, tab mas thaj qhov kas yuav ib puas nees nkaum riam no. Phauj Yias, koj tsob kua txob loj ntawm koj nqa twg los na? Es tsob loj loj los yog thiab? Puas ntsim na, puas qab na? Nej muab kib noj qab cuag tiag, tab yog muab tuav noj tsis tau qab, tab muab kib noj qab os. Qhov mas yuav tau de rau mus noj sim lawm. Tau pom dua tsob kua txob loj yog ho pom thawj lwm yog hnub no. Kua txob phawv me me os. Lwm niag Hmoob los tsuas lawv noj kua txob loj es lawv yog cog teb li thaj teb kua txob es lawv de. Tej niag hnab raj qhuav qhawv tiag, qhuav qhawv muab dai tim tej ntug cub tiag. Lawv noj mas lawv rho lauj kaub los kib, kib tag lawv muab tuav ntim cov niag tej lub haum txij no es lawv noj lawv mam daus ib diav ib diav los. Noj kuv thiaj mus ntsia lawv. Ho cov niag ib yam li uas cov dawb dawb na na lawv muab coj phua lub caij no lawv num nplej lawv muab phua kib saw zaub noj tiag. Muag kua txob coj mus, ib nti nti coj muag tim no tau ib nti kaum txhiab. Koj qhov no mas tsis, qhov no mas tsis no, ces muab ua yub cog laiv tiag, ua yub cog ib thaj. Yog no me zaub me taum daim twg muaj muaj lug tej tsis yuav ces ho ua kua txob. Nyob tab niag zaub tej mas ua laiv tab kua txob li tsis muaj yuav tiag os. Koj saib uas niag, ib yam cov niag Hmoob Hais Liav mus muag pua pem Hmoob Yus tej ib nti kaum txhiab, tej Hmoob puav leej yuav hos. Hmoob puav leej yuav. Cov niag lawv deb tau mas tuaj mus tsis noj ib yam. Cov no lawv thiaj de tau ib hnab tuaj, ib nti kaum txhiab tab mas koj yuav ces koj muab kiag 50 txhiab kuv xwb mog. Thiaj li muab kiag 50 txhiab rau niag es kuv nqa mus ces kuv tus twg tus taij kuv tab kuv tsis kam, noj ib xyoos tas nrho. Ntsim li ntsim tab mas noj tas. Tab sis yus noj kam, noj kam es tsis muaj cov ntsim no yus noj tsis tau no. Cov zaub no zoo li zoo xwb os. De mus hau ua su lawm, tsis muaj nqaij noj ces de cov taub no, zaub no mus hau noj. Koj mas nquag tiag, di iab los muaj, cog tau di iab ntawm tej no. Cov taub no tej tsob tej tsob no, cov taub ntuj tsaug no ces nws kuj cab hmab luv luv ces nws kuj txi thiab os. Tej taub no zoo tiag tiag li os. Tus phauj nws tsis muaj txiv lawm los nws nquag li lawm. Tej taub no mos mos li no ib ntsis ces nws txi txi tuaj na. Tej no puav leej muaj tag nrho. Rho ib qho yub zaub mus cog thiab. Tsob taub tom no mas zoo tub ntsis loj tshaj plaws li. Twb txi thiab na, nej saib no. Taub no mas zoo li tiag lawm, nej leej twg tsis tau paub ua ces saum tus phauj na. Tawg paj lawm, cov hmab lus lub ces twb txi twb tawg paj lawm. Cov taub lub tsog no los nws noj kuj qab kawg thiab, zoo tiag tiag li, ntsis loj tshaj na. Tus phauj nquag tab sis tu siab tias daim teb no ntxhab li na, tsis tiaj. Ntxhab ces ua yam twg los mus yawg tej los nyuab nyuab cov no, cov qhov cog cog no ces yog kuv niam cov na. Niam nyuam qhuav tuaj cog cog xwb. Tus phauj tsob dib iab no los twb txi txi thiab, twb txi ob lub rau hauv no, ob lub hauv no na. Peb yam twg los yeej muaj muaj li, tus phauj mas nquag tiag. Cov zaub no thiab, tej zaub no ces mos mos li no los ua noj nws tsis tshua qab lawm. Dib iab tej no kuj txi pawg lug. Daim teb no nws ntxhab li no, taub tom no. Ces nyob zoo sawv daws, nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua.